Vaiguan hi Pasian suan ahi a, gen ding ka cih leh hoi a pan ding ka hia cih hi ka lung a dong a, tu-in zong kam ding leh ka hi hiauhuau na lai a, a zia ahih leh ka ngaihtuahna ah zong a na tel kha lo, ka tup le ngim ah zong a na tel kha lo dinmun a hong ding ka hi a, MLA ka kai pen lamdang ka sa sih a, a tup ka hi ciang a, tup ka hi ciang a MLA ka kai pen a lamdang lo a koih ka hi a, kiletsahna lam hi loin tup le ngim a nei ka hi zi. Ahi la tuni hih bang dinmun a Tonzang khua dinmun vaihawm la ding, la cia hi ka ngum pen hi, lamdang ka sa a, Pasian in hoi lam a hong pui sawm ahi a ci bang ka ngaihtuahna um a. Ci ciang hi ka ngaihtuah ciangin hi, u le naute, keima utna zong hi loin, u le naute thumanna a hi, hih bang dinmun a hong um kha ka hi a. Ko va kici tuam taleng, kici tuam lo thei lo khat hong um zel a, vaihawmna le khang thusutna, thu le la a guizutna hong hi ciangin hi, Tonzangte, Hiangtamte, Siahkiante hi ka pu ka pa uh a na unau ngen ahi a, bawng khat ngen ahi a. Hucin hi Siahkiante a buai leh Hiangtamte mawhpuakna, Hiangtamte a buai leh Tonzangte mawhpuakna, Tonzangte a buai leh Hiangtamte, Siahkiante mawhpuakna ci bangin hi a paisa kum a za a sim a, tua bangah na na kivaihawmna innsung ve le phungah a na umsa ahi a. Tuate tuni hong pei zosia in na theisiam lo uh ahih leh, tuni a khualei ahi nang cih ding uh ahi a. khualei hi lo ka hi a, tunia kipiakhia, kipiasawn, tunia u le naute deihsakna, phatsakna tawh a vaihawm masate in zong i nangman hong vaihawm tan ci ang ci hi, ni vei thum vei ang cial ziah uh ahi. Hih bang um kha ahi a, ka ngaihtuahna ahi, ka ngaihtuah, ka kingaihtuah zel a, ahi thei mawng vang cu ahi. Hi nan le ka ngaihtuah a na tel kha lo, ka tup le ngim a zong a na tel kha lo ahi ci hi ka gen nuam a. Tunin hi ka lungsim hi ang kikhel to zel a, kei hi tancin le khangthu hi le history cihte haw lunglut mi ka hina ah, hi Tonzang, Hiangtam, Siaken, Singat, Behiang cihte tancin hi kei sanga thei zong mi um khol lo mai thei daw ci bang ka kici zel a. Ahin kei theihna pen ahih leh laibu ah te ka thei ahi bo a, laibu ah na kigial a, diah khol a missionary masaten a na gel, British political agent ten a na gel, a diah kholin Kuki Rebellion Zogal laite le Zogal masanga hunte ah Civu hun laite hi, hi i tuate ka na sim tam a, ka na bangtan e khat ka na thei hi ci hi ka gen nuam a. Tonzang khua hi i thei ding uh a, ka deih ahih leh, ka deih va ci leh a phattuam te ti zong um lawmlawm si in, a zung ahih leh Kawl lama tua sim Tonzang i ci pen a pat a hong kipan Tonzang ma ahi a, hi pen hi. Hun khat lai a pat a kum a beisa kum 100, 200 vel masang lai a Tonzang khua a ka sim Tonzang pen ka pu ka pate uh a na sat khua ma ahi a. Tua na pat in hi, hih mun Tonzang ci leh hih mun hi lo a, sah lama Pangpi, Pangpi Tonzang pen hi, ka pu ka pate uh tawh a sunga a na um khawm, a Mangvungte, a Phiamphute, a Lianzawte, a Munluate teng tawh hi na na kizawh to uh a, hih mun ang sat tha, ang sat kia uh ahi a. Kum a 100 a sim, a 200 a sim lam bawn pai ta ding ahi a. Tua dana hun hong pai to in, 1917 gal ahi nasa ta in hi Tonzang mun zong khangthu nei khat in a na um a, Civu ah tancin tampi a um a, Tonzang khua ah British te tawh kikapna kidona tampi a um a, Tonzang khua te British ten a lahsah sawm in midang a pia sawm cite tancin tampi a um a, Tonzang khua mai hi loin Liangtam khua hi ta in, Behiang khua hi ta leh kucin a na um a, tuate pen tunin a sau a ka gen sawm ahi sia. Tua dana hi tancin kigel tampi, khangthu kigel tampi a na um khua khat ahina ah tunin Tonzang khua mipite pen tu ciangin kum 100 val Tonzang sanga pen niamzaw mawh dan a na hi ahi ci hi ka gen nuam a. A niamzaw cia hi kisimmawhna lampanga gen hi lo maw. I pu i pate uh a na khuapha mahmah uh, a na galhat mahmah uh, a na galhang mahmah uh, British kumpi a na do i pu i pate uh pen hi, i khua zong ei sanga tu sanga tampi a na teng zaw uh ahi a. I ama bo a kikhiatna pen ahih leh Khristian a na hi leh hi lo tungtang, kithoi leh kithoi lo tungtang hi vanin, tua mi khangthu nei hah le suante tunin mun tuamtuam ah i kithe ta uh a. Ahin a kithe lo bangza hi khat hiah i umkhawmna lai a, tua teng hi tunia tengkhawm liuliau i hi a, i pu i pate ci le nam a na ngaina, tawndan a na kembit pu le pate pangpi ah a na tengte lawi hah le suante i hina uh ah tunin tawmin hat lo kisa nan le zong khangthu nei hoih i hina ah i kineu tuan lo ahi, kiletsah kham khangthu neite i hi uh ahi, ci hi ka gen nuam a. Huci mah bangin hi hausa vai ahi, hong pai suhsuh in, Tonzang kici zong hi hausa hi ang kisuh lo ciangin Siahkente tawh kiang tamten ka na en kaikai zel uh a, ka na en kaikai zel uh a, Pu Mun Kai a panin, Pu Kham, Pu Go Kap, Pa Go Mang, Pa Hau Mon cihte hi ta in hi, phung le tangah hi cin hi, na na kisai zel in, na na ki-en kai to zel ahi na, tunin a tawpkhawh in kei pen vaihawm dingin u le nauten ang koih uh ahi, ci thu ahi a. Pasian vaihawmna in ka koih mai a, kei zong a permanent dingin zong ka kikoih sia, leitung hi koima permanent lo ahi a. Mu cin hi, hi nan le tunin tengkhawm, giahkhawm ding, sakhawm ding i hina ah, tunin khua le tuite tawh vai khat nei lo kiphamawh, khuasung kilat siang, kilat tha kiana, kiphamawh ahi, vaihawm to, kalsuan to khawm ding i hi leh cin hi, tunin khuasung vai mawngmawng a hi, sinsuana khat nei vai ci hi, village authority te tawh kiho a, tuni a pan hong kila ahi a. Cin hi, hi a tomkim a gen dingin, hi citeng ahi mai dinga, ka gen kha lo, ka sah kha lo tampi zong um vanin, i vaite uh mailam hunah i kalsuan to vai in, i vaipi pen uh ahi leh, Pu Pastor pa khut ah aman a vai ang lah zozo cia vaipi pen, a vai tahtah pen a bei ding ahi mai a. Tua zawh ciangin a ut ut in, a ut ut gen vai in, a ut ut in la sa vai in, a ut ut in tengin hi, i dei bangin hun zang vai in.